Cov phooj ywg, nyob zoo sawv daws na. Tau ntev los kuv tsis tau tso movie rau nej sawv daws saib los twb yog kuv tsis khoom na. Kuv tab tom mus rho tej taum no, kuv twb rho tau ib tog hli tuaj tsis tas thiab, tsis paub tseem tshuav npaum no los pem tej ntshe kuv yuav rho pes tsawg hnub thiaj tas na. Nej txhob xav li cas rau kuv, nej txhob xav tias tej zaum niag poj nkauj Hmoob Lis no tuag xwb, tiam sis tseem cia thiab tsis tau khoom na. Yog muaj sij hawm ces tau ob peb hnub puav thiab tej zaum kuv yuav tso ib zaj movie rau peb sawv daws saib na. Los yog tsis zoo los peb txhob nqa kuv thiab. Lub sij hawm no kuv yuav ua teb thiab, kuv yuav ua teb tsuag tsuag ib pliag kuv yuav mus tsev mus nrog lawv noj nqaij na. Yog tias cov phooj ywg sawv daws nej xav saib kuv mus nrog lawv noj nqaij tau li cas ces ib pliag ces nej saib tau. Tiam sis tsis tau khoom tiam sis hais mas hais li ntawd tiam sis ib pliag tej zaum kuv yuav ua tau tej lus kuv tham qhia no pub rau nej sawv daws paub. Kuv rho taum tas ces ib pliag kuv yuav mus tsev na, mus tsev ces kuv yuav mus nrog lawv noj nqaij na. Noj nqaij tas ces nej saib na, lub sij hawm no na zoo ib yam tus twm na, los av kawg na. Ib pliag ces kuv mus ces yuav ua zoo pleev tej di ncauj no pleev tej plhu no hnav khaub ncaws haib haib mus saib. Lub sij hawm no yuav los mus tsev mus noj nqaij na. Lub sij hawm no kuj lig thiab, tau kaum teev lawm na. Los mus tsev los tsis yooj yim mus thiab, tseem khwv tej taws no mus thiaj tau rauv thiab. Lub neej mas khwv kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg. Lub sij hawm no na los txog tsev hloov tau khaub ncaws thiab yuav mus nrog niam lawv noj nqaij na. Tsis yog leej twg na mus noj nqaij ces yog mus nrog niam pog lawv noj xwb na. Hais nej ib tsoom phooj ywg saib sawv daws saib ib tug nyab yuav mus nrog niam pog noj nqaij ua kev zoo siab rau niam pog hnub yug saib yuav muaj txoj kev hlub loj npaum li cas na. Yuav loj 100% los yog yuav loj ib nrab xwb na. Cov phooj ywg na, yog tias nej yeej paub na, yog ib tug nyab ces hauj lwm tsim nyog yus yog tus mus pab ua twb yog na, tiam sis mas kuv na, kuv tsis khoom na, kuv muaj hauj lwm ntau na. Nej kuj paub tias puas tas kuv nyuam mus nram teb los txog ces kuj sab kawg nkaus tsis tau los so na, sab kawg nkaus tsis tau los so. Tej zaum ces nkees nkees thiab ces mus txog ces mus pab noj dawb xwb ntag na, cov phooj ywg sawv daws na. Lub sij hawm no los tham li no xwb na, ib pliag ib tsoom phooj ywg sawv daws na saib saib kuv yuav mus hov deb pes tsawg li thiaj li txog niam pog lub tsev na. Ib pliag ib tsoom saib sawv daws pab caum kuv qab mus noj saib nws yuav qab npaum li cas na. Mus kiag lawm ntag na, saib saib yuav mus tau li cas na, puas deb na. Lub sij hawm no na, noj kiag lawm ntag na, tab tom yuav noj na, nej saib peb cov phooj ywg sawv daws yuav noj na. Saib cov nqaij no nws yuav qab npaum li cas na, saib me ntsis saib kuv noj loj noj me na. Lub sij hawm no noj kiag no na, sawv daws saib na, saib noj nqaij qab li cas na. Noj kiag no na. Nej mus saib rog rau kuv mus koom lawv noj nqaij tas na, ib sij hawm no ces yog lub sij hawm tias kuv los thaij li no rau peb sawv daws saib xwb na, muaj dab tsi mam sib ntsib dua. Sawv daws noj qab nyob zoo, peb txhob nqa kuv thiab na cov phooj ywg na.